Wĩw'a ata Mũkamba na shambiki wa Ĩkũmi TV? Nye nĩtawa Ĩkũmi na vaa nĩ Ĩkũmi TV YouTube. We ũtanaakwata ĩvuso ya kũvika mathikonĩ ma kumaasya mũsũngũ kyũmbe mwĩsũkũe wa Ntelamea, ona ndũkethĩwe na thĩna nĩkwĩthĩwa timu ya Ĩkũmi TV ĩnaĩ ground. Na yu tondũ nĩmandetea video sya kyathĩ, nĩ ĩvinda yakwa Ĩkũmi ngũelesye kavola kavola ũndũ maũndũ manailye kuma mwambĩĩo mpaka mwiso. Ĩkĩĩthya nĩwosa simũ yaku wa subscribe nthĩnĩ wa YouTube channel yitũ ya Ĩkũmi TV na watũfollow nthĩnĩ wa mĩtandao ĩla ĩngĩ ta Facebook na TikTok. Nye nĩtawa Ĩkũmi na vaa nĩ Ĩkũmi TV, yu twambĩĩe kyathĩ. Vaa nĩ Kyũlũnĩ, ĩla yĩ Ũkambanĩ wa Kĩtui, na andũ manavikie tene kwa wingĩ nũndũ nĩmaneesĩ kwĩ kyathĩ, kyathĩ kya kumaasya ngũmbaũ mũsũngũ kyũmbe mwĩsũkũe wa Ntelamea, kana James Malombe. Atongoiw'e nĩ mbandi ta mũsumbĩ, mũsũngũ kyũmbe nũnavikiwe ĩkomanonĩ vala kyathĩ kyake kĩnavanĩĩwe kũtwaĩĩw'a. Wakaweza kutoa mwili. Hawa watu wako hapa tafadhali. Rudi nyuma kidogo. Security. Tuko na shida hapa kidogo. Wake, mwenda zake, watoto. Asante. Okay, tutaomba. Tukuza kwa wema na fadhili zako. Weew'a mboya ĩsu, manya kyathĩ kya mũsũngũ kyũmbe yu nĩkyambĩĩa. Mahali hapa siku ya leo. Ni asante Mungu kwa ajili ya miaka ambayo umepatia mpendwa wetu kuishi katika dunia hii. Ĩtina wa kavinda kanini, ũla waĩ ngavana wa kaũntĩ ya Kitui Mwandu Charity Ngilu, na ũla nĩwe mwene kĩsese kya Mbaitũ FM, kĩla nĩkyo mũsũngũ kyũmbe ũnathũkũma, nũnavikie kyathĩnĩ kĩĩ. Waheshimiwa wakiketi, tuanze program tafadhali. Na POTUS. Ũũ nĩ minista kana CS, Madam Penina Malonza, ũla ũendee na ũlika nthĩnĩ wa kyathĩ kya kumaasya mũsũngũ kyũmbe mwĩsũkũe wa Ntelamea. Development over 20. Ĩtina wa atongoi kũvika yu, kĩlungu kĩngĩ kya kũia malaa na maũneeni nĩkĩnambĩĩie, na yu ũla ũnavingũie kĩlungu kĩĩ nĩ mũka wa mũtũtia James Malombe, kana mũsũngũ kyũmbe mwĩsũkũe wa Ntelamea. I was privileged and honored to be your wife. Nthĩnĩ wa ũkũsĩ wa mũka wa mũsũngũ kyũmbe nũnaeleisye ũndũ mũsũngũ kyũmbe ũnaĩ wa vata nthĩnĩ wa maisha moo na ma syana syoo, na kũelesya kana makamũlilikana tene na tene. You will always be in my heart. Even in death, my love for you will reign to infinity. Ĩtina wa mũka wa mũsũngũ kyũmbe kumya ũkũsĩ wake, yu nĩ ĩvinda ya syana syake kumya ũkũsĩ. Kwa twamba ũsyĩthukĩĩsya vanini. Our biggest fan and our greatest role model. We would call him at any time and he would always find us, and he would always had a solution to our problems. You have left us at a tender age. Life will be different without you, but we are grateful we got to call you our dad, and indeed you are the best dad in the universe. Fare thee well, our dear dad. Tumpigie makofi. Ĩtina wa ũkũsĩ wa syana, yu nĩ ĩvinda ya nyinya wa mũsũngũ kyũmbe onake kumya ũkũsĩ wake. Twambe kũmwĩthukĩĩsya vanini. I remember how jokingly I used to call you my your son, and in return you called me my your mother. Your beloved sister kept reminding me that she should be called mommy's boy. All the jokes you used to crack gave me happiness and laughter every time. Ũũ nake nĩ ĩthe wa mũtũtia mũsũngũ kyũmbe mwĩsũkũe wa Ntelamea. Eka nake twambe kũmwĩthukĩĩsya ũndũ ũnaisye ĩũlũ wa mũsũngũ. Jimmy anaĩ mwana wakwa wa mbee, na no mwana ũla wakwa nĩneenake, na nĩnamwendete. Ĩndĩ nũndũ Ngai nũmwendie mũno, na amwiie vaseo vala waĩmanthĩie. Asante. Ĩtina wa ĩthe wa mũsũngũ kumya ũkũsĩ wake, yu nĩenda ũkũetea ũkũsĩ wa Sami Mũlinge, ũla nĩwe manathũkũmaa nake kwa vakuvĩ. Kwa twambe ũmwĩthukĩĩsya. Ĩla wookie Ilovi angũlilye ekoma va, namwĩa nĩnĩtwaanĩte, nĩngũmũkũnĩĩa kĩveti kĩmwonie vala ũnũũthi ũkoma, na twathi, na twekalaa, esa ũkwata vandũ wĩkalaa, na nĩtũnekalĩte na mũsũngũ nesa kũvikĩa kwĩw'ana ĩ kwake, na tũnaĩ real, good brothers. Ĩla watũtiie matukũ 28, ndyaĩ ndonya kwĩka kĩlungu the following day. Neew'aa ũito mũnene. Na nĩtũnatembeie na mũsũngũ kyalo kĩasa kuma ayĩw'a naĩ. Nditonya kũelesya kĩla ũndũ, lakini nĩenda kwasya vai kũtiwa kwĩ mũyo. Aa namo nĩ atangaasi kuma isesenĩ syĩ kĩvathũkany'o sya redio. Yu nĩenda ũkũnenga ũkũsĩ wa mũtangaasi Stephen Kasolo, ũla ũthũkũmaa nthĩnĩ wa kĩsese kya Ngũmbaũ TV. Nenda kwasya nĩ pole sana kwa family ya Mũsũngũ. We loved Mũsũngũ, na mamanyie through Sammy Mũlinge, na we are very sorry, na twĩw'a twakũnĩka ta ini atangasi, na pia nĩtwaasya kũu kwitũ Kyũlũnĩ na Mũlango. I'm sorry. Thank you, thank you. Ĩtina wa maũneeni ma andũ me kĩvathũkany'o, yu ĩvinda nĩnavikie ya kũtwaa Mũsũngũ kavulĩnĩ. Nũndũ vaa ngwĩie twĩthika Ngũmbaũ, atongoew'e nĩ mbandi, yu twelekele mũsyĩ kwa Mũsũngũ Kyũmbe, mwĩsũkũe wa Ndelamea, nĩ kana tũkamũthyũmũsye. Vaa nĩtwavika mũsyĩ kwa Mũsũngũ Kyũmbe, mwĩsũkũe wa Ndelamea, mbandi ĩtongoetye, twelekele kavulĩnĩ. Sya mũthya, ĩvinda ĩla mwĩĩ wa mũtũtia ũvika vava, the presiding minister, Reverend Eluve, ataweza kuchukulia kutoka pale nĩ kana atũtongoesye mboya mũthya. Tũsongange tafadhali, tondũ tũkũlw'a nĩ kana wĩthĩe nĩtwa create mwanya, wĩthĩe asu makuĩte maĩ na ĩvinda yũmũ. Bye, endeleeni. Tumanze mĩsiko, mĩsiko, mwĩko, mwĩko, tafadhali. Mwĩko. Tumanze mwĩko. Na asu nĩmo manaĩ mathiko ma Mũsũngũ Kyũmbe, mwĩsũkũe wa Ndelamea, kana James Malombe. Ĩkĩĩthya nũminĩte kũsubscribe nthĩnĩ wa YouTube channel yitũ ĩla yĩtawa Ĩkoomi TV, nĩ kana ndũkavĩtawe nĩ video ta ino ila twĩthĩawa tũisyĩkĩa vau ikũkonetye we Mũkamba. Inyia wa James.